Philile Nkosi kakhulu, ungazibulisela kumphulaphuli useluzichaza ngokupheleleyo. Ndiyazibulisela, ndinguMam Tom eEnsam Village ePhumlane Preschool. Sihamba nabantwana basePhumlane Preschool, ndihamba noomisi bam, ndihamba nekomiti, sikhuphe abantwana sibazise apha eKomani. Okay, iPhumlane Preschool izinze phi ma? Izinze apha Ward 19, ilapha eKomani, ise-Ensam yona. Okay, kasincokolele kusukela kusasa uzothi ga ngoku uhambo lwenu lube njani, zeziphi iindawo eniye nanyathela kuzo? Uhambo lwethu lube luhle kakhulu, nakubazali manditsho, lube luhle kakhulu uhambo lwethu. Siphumile apha, sahamba sabasa abantwana emuseum, sahamba abantwana sabangenisa emall, sibabonisa iishops, sahamba abantwana sayobatyisa, sayobadlalisa ekhasino, sahamba njengoba sibazise ereyidweni, kodwa sisaqhubekeka sisahamba. I think sigoduka phaa ngo-5. Okay, ungasazisa nje notishala ohamba kunye nabo mhlambi namalungu wabazali okanye SGB? Umisi wam umembhota, ndihambe nompheki wam umama uKomani, ndihambe nelungu lekomiti umama uGalada Dayeni. Okay, bakhona abantwana balungisileyo abanothetha apha embokweni okanye basenzele noba yintoni? Ba-ready for ukwenza ii-activities. Sinabo abantwana abanokwenza ii-activities. Okay, khandilungiselele bona mem ke ngoku sizokuyisonga masive mphulaphuli abantwana besikolo iPhumlane Preschool basiphathele ntoni ngosuku lanamhlanje. Abazali ke bala mandla bekuthiwa ngo-Ward 19 apha eKomani kuthiwa abantwana bahambe kakuhle and ke abazali ke basahamba kakuhle nabantwana bazawubuya nabo ke kujongwa into yokokuba ke bafika banibalisele ekhayeni into yokokuba babone ntoni bafunde ntoni kwezi ndawo bebekuzo. Sinikela kuni ke mem. Masenzeni watermelon. Ke asenzeni ke ngoku, senzeni imali yethu. Imali yethu. Imali yethu. Oh, mama bethu. Oh, mama bethu. Bare imali yethu. Bare imali yethu. Enza ihloko. Enza ihloko. Enza amazipho. Enza amazipho. Bathenga ifowuni. Bathenga ifowuni. Abhatala amatyala. Abhatala amatyala. Umntana othanda indaba. Ajonge lapha, ajonge lapha, akuphendula. Kwakusasa. Kwakusasa ingazange sibulela bonke sisizini kuwe Nkosi sikelela. sisikele
Oh bethuna mphulaphuli simamele abantwana nalapho ke siva ukuba ke basenzela ntoni na sawunyanzeleka sichekishe uba siya ngoluphi na kuhlobo kwindlela zephondo sikhangela uMr Mlombile 10 mizuzu phambi kwentsimbi ka-4 o'clock mem ke siyabulela kakhulu nihambe kakuhle ndiyathemba noba nilungise kakuhle for iimviwo zokuphela konyaka apha ke ngoDisemba. Siyabulela kakhulu nathi siyaluvuyela uhambo lwethu lube nompumelelo. Siyabulela kakhulu ngokuza apha, bafundile kakhulu abantwana, babonile. Siyabulela kakhulu, inkosi. Okay, nkosi kakhulu ke mem. Phulaphula masijikele kule kona xa sibuya sichekishe ke kwindlela zephondo. Hello. Introduce